Yo na ma'aka we naka. So ia yomo baga. Da me do kaoni ia ba baloi do ba da'a ua. Lau, akha lio. Ya'o ga. Moso'ö ba. Aine yomo. Böi sa'ae ba da'a manö ya'i. Hadia no mifatunö ina Aka gömömi mega bongi no andrö? No awö ga'a, ba lö lala. Hadia na'i ba mbaŵa deu andre, awena wö molökhö ma'ökhö. Me öfila sa khögu mesane, ba lö irai utunö khöu wa walökhö awö mbaŵa deu. Ba ha wa ötunö khögu ya ha'i? Ba he ha bunga öfotandra khögu mena'ö bale. Hauga fakhe sa'ae wo'omomö andre. Ba lö irai abu'a. Irege möi sekola ndraonomö. Te'oya do ba. Ia si tou yaha. Fatahi-tahi manö ga'au khögu. Lau ba ga'a, fotandra khöu barö migu andre na mogufu dania. Yaŵasa dödömi wö'i. Hadia gömö da'ö, Ina? Ömöma me mangowaluga amau wönogu. Lö manö sabua irugi iada'e. Ba da'ö manö farörö-rörö ndra'aga. Mifohani ami wö'i. Bisa, bisa, oh, pade. Kita kamar satu pakai serba mani. Apa urogo berau ke, oke. Bisa wa toke wa ga. Tesöndra iföli palado bongi ma'ökhö lö aetu-aetu ihalöŵö na sunggu-sunggu ita. Ba ya, ba da'ö khöma wölö suli si haraka. Na ebo dödöma na so ndra'ugö na iba oega. Eh, maka mangawuli ya, ba? Mangawuli ga? Ah, aine o ba kito. Ödrono andre wöina. Awa no mula-mula khömi sibai gau. Mula khömi di fitu ono. Dadawa ya, kubat. Tabadu ki, ya. Lau, lau. Ina Cina. Teno öle da duria boro hari pale mege. No, amege ba no i'ohe akiu ina Aka. Hewisa ba ga, wangawulimö sakali da'a? Hae tu dangarö kabu wökhigu, soguna ba ndraono. Hewisa sali? Ba ba mangawulido sakali da'a, ödo wangai anggota baru. Ada fao ami ba. Lö haraka ba da'a, lö haraka. Mane-mane ndra'o fadora ba, tölu wa'o ba ulo ladi da'a. Arazakida ba na iade. Awai ba khögu andre lö ukusigu numalö andre. Ta'ibe saruli. Bawa dunia. Tapi da mato satu samösa. Fatunö wöi yomo khö nina Aka, ena'ö so wanema li ba wa'alio, börö ha saminggu ba da'a. Öli wöi ndraono roti, tandra wa no mangawuli do moroi si efo. Ya. Ana ta seta ba da'a. Lau ba ga'a. Ba lö fatahado we, möido ba nomo. Lau. Mafatunö yomo dania. Ito gubernur, ito matiri, ito saradadu, ito guru. Mesti dami bintang film, mesti dami penyanyi. Haba lö möi guru ga daga ucobi ade. Ain tasofu khöna. Hai. Ega, hana wa lö möi guru wambu'a-bu'a'ö moroi khöma i? Hadia möi guru ba khögu? Oi lazi möi guru ba si no tama sekola. Ba hana lö si tama'ö sekola ba? Börö ndramagu manö wö da'a. Ahakhö dödögu wamagi ya'ami wö'i khögu. Itörö tödögu me möido sekola meföna. Kalasi hadia wami andre? Na ya'odo galasi 6, na akhigu Ka'aka galasi 4. E ba sabölö, lö na isamegu dödöu nibaku-baku galai sara mböröta. Ba no iŵa'ö khö mamagu mofanö ita misefu mangarato. Lau, ba hana wa lö tohugö sekola sefo? Tenga sa'ae sekola nira'era ba da'ö sakhi-sakhi. Hana? Fangalui si mbetu'ö manö na'i ba si dörönga salasöndra ira amagu. No gafakhe matörö sa'ae riri da'ö. Ba aföriatania göna namagu fökhö sabölö-bölö. Si dörönga sa manö na'i tola masöndra kosima wangawuli ba dana niha andre. Me luo da'ö sa'ae ba no 12 fakhe ndröfigu. Lö duhu ufuli ndra'odo kalai sara. Ba ira awögu mege no no ahori tama. Ba ya'odo göi lö u'ila usura degu irugi mane ma'ökhö. Andrö uŵa'ö khömi khigu, faniti ba mbu'umi, böi sa'ae mitörö lalagu andre. Ada bagi suwe sekali baga. Ufamawö, haraka sebua gitu da'a. Saohagölö gö mane danö ua gahe, tunggu ganos. Lau bagi. Cika ua ba. Eh, fategu. Fiki tebaga-baga lö. Eh, fategu. Tenga fote bakha ni'era-eragu. Lö manga niha ba fote. Ai kaoni nau ba iso nifatunögu khömi. Hana wali. So nifatunöda, Sabata. Eo dadao. Si mane da'a inaka. Da'ö mege nifatunöma Ga'ada Maniasa, wa mangawuli ia ba Danö Niha andre, ba wangalui agota. Tenga famaimai da'a. Halöŵönia aoha. Lö fakha mömogötu wöböi. Hote magefe. Ba ha wa'ara mofanö ba maka. Lö anau kese ya'i. Tohare dana Ga'ada Maniasa, ba wangombakha ha wa'ara mofanö. Lau ba, fao dödögu na si mane hö. Hadia mofanö ba ama. Be ya'aga göi ba zekola. Ya'ia ba ama niŵa'ö akhigu. Faya zekolamö na lö ösi mbetu'amö. Ö'ila. Hana wa lö mohalöŵö ami? Lö mega ba kabu sa'ae. Hana ba khö. Fanöga misiefo yo amagu, na tenga dania maemolu ya'i. Da tabai gö da magi andre, angorita bowo sa'ae dahi. Lau, da'a öga iki. Ba da'a ömö aka. Ba ege mas, ai lö li'ögu sa'ae ha. Hewisa wa mege yahöli, mfana mimi siefo. Iya. Ai ba khögu, fefodundunö khömi mege no wa'auri ba danö Werato. So zi muharazaki, ba so göi zi lö muharazaki. Böi mi'e'e, fatunö khö ndra amada yomo da'ö. Da'ö wa'aega, hewisa wolau ma iandrö. Ata'uga wö sa'ae fahuhuo khöra amagu na'i. Ba na toröiga ba da'a, ba hadia wa lazoma? Böi abu dödö wökhigu. He hagai misa andrö ta'a ba abuso daluda sa'atö. Ba no omasi'ö göi gefe, ama wa göi si mane halöŵögu mege no. Andrö uŵa'ö khömi, böi mi'e misiefo, tenga sa ufanuzu dödömi. Lau ba khögu. Mengawuli sa'ae, ia si tundru ria andrö mengohi ba nose. Saohagölö gae. Saohagölö. Ya'ahowu Amaka, adalö mö wakhigu. Ya'ahowu ga. Ba wanula-nula baniowu are ga. Hewisa wakhigu, dou tohu dabe hauga bongi no. No mafatunö akhiu, ba hana no fao ita. Lau wakhigu, lö fataha ginötögu, dua wongi tö ya'i, ba mofanö ita. Ya'ami sa'ae zo'angeraigö hadia zi tola mi'ohe. Ba böi mi'ohe sia'i fefu, si samanö dania ta'öli horö si so fefu barang ba da'ö. Ya gefe da'a, okosimi ofeta ba pelabuhan, ba da'ö manö dania falukha ita sa'ae. Lau ga. Fuli halö gefemö da'ö ama. Ba ufanö ba da'a, mifailungu ra satuagu. Ha wa lö sökhi wehedeu ba akha ba wa no mi'e sekola. Amu'i ae nono da'ö khöu ama akha. Da mofanö dou ae. Lau. Wa no möi'ö sekola. Hana lö sökhi wehedeu ba zatua. Ha? Ayo, le. Ya, Ama. No, ya, Ama. Ya, Ama. No, ya, Ama. Ya, Ama. Ya, Ama. Wa no möi ba sekola. Ya, Ama. No, ya, Ama. Wa no möi ba sekola. Ya, Ama. No, ya, Ama. Wa no möi ba sekola. Wa no möi ba sekola, ha? Ya, Ama. No, ya, Ama. Fao ami nakimö. Fao ami nakimö, he? He? Nono ba mi'andrö yomo. No aetu dödö ndra amada andrö wofanö misefu. Lö la'angeraigö sa. Gofu hadia zalua khigu, böi taröi mbanuada andrö. Ha sapaling ita sekola. Halo, baru-baru ya, Wan. Halo, waluo. Hana no sabalö maoso ami ba. Mofanö moto. Lö takhamö dania. He nogu mofanö ita he, he, he akha, he akha, maoso, he iki, he iki, maoso, mofanö ita, alokö. Lö si maoso ira na sawö. Hadia ndraono da'a? Te mibali'ö sawuyumi. Hana, lö mofanö ami na sawö. Lö nasa maoso ami ba. He, he, Mofanita. Alau lo, he, he, Iki. He, Aka. Alau, ai dani. Mofanita, mofanö, mofanö. Mofanö, ai to. He, Aka, he, Aka. He, he, he. Faso, faso, faso. Faso, faso. Mofanita, Mofanita. Ini, ini. Mofanö, mofanö. Bolu, bolu. Tesa, tesa. Tesa. Hadia so dadao ami na sa'agu ba mi'aliogö mofanö moto. Aine lokö. Aine, lö mofanö misa. Aine. Mofanö, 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 mofanö. Mofanö, mofanö. Mitaisa. Hana ndraono, hana sa. He Aka. He Iki. Tisa. Hana. Aine, aine. Aine. Mofanö, mofanö, mofanö. Ya, lö böbö. Lö nasa möi'ö. Tenga lö möi ami are, tenga lö möi ami are. Tenga ya'ami zamatörö zatua, ha? Ma danö mifatörö ndra'o. Masika möi ba ama. Böi oya huo. Ofeta khöu dania. Aere, ohe, ohe andre dangau. Ohe andre dangau. Ohe, ohe. Lö masiga. Lö masiga. Jangan nangis tuh. Mitesa, mitesa. Lö na sawa. Ya, ya. Ofeta khöu. Halo, tesi, tesi. Böi ndra'o. Böi ndra'o so. Tesi, tesi, tesi. Tesi, tesi, tesi. Hana, ya. Tesi, tesi. Mitesa. Tesa, tesa. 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 Hana. Migao Zaki he. Lau nogu. Migao dalu he. Lau. No lalö danö da'ö. Haniha? Hiza danö da'ö. Hei. Da'ö, tenga tua. Banua da'ö, tenga lokasi wa. Ika iza tu zarala. So mi'orat, alö oya khömi. Ega mi lau gulo, lau naole. Ba sedo ba da'ö möi do famawa. Hei, lima ita lagi. khömi andre? Ha? Hana zanguma khömi? Ha? Hana lö mitema? Heza moroi ba nomi? Ha? Ah, la, me tou, me tou, me tou. Tou. Etou, etou, etou. Hulö zinanö sombaloi inötö de, manö sibai bakha dödögu inagu. Heiha gamaua tema li da'ö sofu, ezo ndra satuagu. Sara wongi, sara ngalolö samadu. Dania sobakhi nirinoma ba nawu. Awai ina zi fakhamö matotoyu, gai si föfögu diu. Lö fatahiga khöu ama ina, no si manö khöda zu'adanga. Ba so bawa si sökhi fönada. Falukha ita fagobawa. Sindruhunia khigu, lö numana ita ba danö niha andre. Hiza, ebolo laza, ba ebolo göi nasi. Era-erada wöi andrö. Iada'a, ta'odödögö wöi ami sekola. Hezo ndra amau? Mofanö misi efo ba ama. Si mane da'a. Börö me lö ibua gömönia satuami andrö, ba ya'ami zamu'a. Tadi kefema ba ama. Na si mane da'ö, milau gö gurifa khögu si tou. Ba gazi-gazimi da'ö dania, ba wofa'alösi ba gömö namau. Mibörötaigö mahemolu. E, ba lö si mofanö ami. Hö moroi ga wöga'a. Mitutunö khögu we ya'ö. Anosekö kese wöga'a. Na so ginötö nawara ba da'ö ufatunö khömö. Efa so ga wö'i wangalui göma gae. Lau tes. Habisa manö niha geföda khöra ma'aka ba. No mido khöra ba nose mege misi yaŵa. Ba no mofanö ndra ama aka misi efa. Atö iraononia zi toröi ba nose. Ba hewisa geföda i? No ua ba ndraono da'ö mege. Akha labebe'e gö gurifö khöda. Na si manö, gefe da'ö ya'ö, tenga gefe sowulo. Wara hewisa wolau ibale. Hewisa niŵa'ö Bapa Dedi mege no bakha? Gömö ndra amada wökhigu. Tabua si tola tabua. Ba na sekolada? Tabagisi ginötöda. Na si hulö wongi, tatörö tabe gö gurifö khö namada Ama Dedi. Ba tanö owi göi, fata lö mangawuli ita ba nose, tafuli tatörö wamege gurifö. Dasa bou khosi bakha. Ha khosi göda gae. Tega, tega, tega. La'dunu khöda sekolah na iwökha. Mahamolu tangerage bakhigu. Taromanga ua. Ya'ahowu fefu nogu. Haniha zi lö möi menewi? Ayo dah. Ba da bagi saja. Ba da bagi. Ba da. Be ya'o gaimö. Gogoe dalingamö. Mibokai bab 3 mengenai tolak peluru. Haba hulö no mofanö nini si efo. Hara amagu zofanö wö ina, masiga toröi ba da'a. Ba haniha nawömi ba da'a? Lö salainia wö ina, lö ata'uga. Ba hana wa lö fao ami ba ndraogu, hewisa manö dania wa'aurimi ba da'a? Masiga möi sekola wö ina. Matagö ba walofö asala möiga sekola wö ina. Moroi na oya gefema, ba lö möiga sekola. Ah, awai sa da'ö khömi ba nogu. Toröi yö ina he. Lau ba nogu, yaŵa sa dödömi ba lala he. Hana ndra'ugö ba hiku? Hewisa manö lala wa'aurida andre ba ga'a. Zi so so namada, ba zi so göi so inada. No i'ila So'aya hadia zoguna khöda ba hiku. Nawara ha fofo ba dalu mbanua ita andre. Tola mangandrö-ngandrö salahi ira amada, inada, ba göi nakhida Gahendri, ena'ö lö mofökhö ira. Ta'osambua'ö dödöda, ena'ö ozu tama ita ba sekola. Rongo ba hiku. Rongo. Be'e sa'ae. Mita mangali'ö. Hada tawai geu ba ga'a, so nasa geuda ba wolawa. Tafamawa, lö böli göda. Öli geu ba mama. U'öli. Hauga wöli ba? Foga mena. Mibe 2000 ba. Lau. Tazawai sadu. Ewa lö gefe ua, he? Ayai nogu. Saohagölö, mama. Saohagölö nogu. Ya'e kahoa bai, sigi tebagaga lö. Anga'i khöda boligu mege no na lö olifudo, bakha ba na dufu mege ube'e, ba anga'i khöda sapagariri. Na no owulo le na khöda gefe ha khögu e, ba ta'öli baruda sekola. Ngandrö-ngandrö he. Ayo, khöda sapa khögu. Hana ba zenga nomo andre takoa baga. Ata'u ita niha, ma latagö yomo. Eno yomo wö'i khögu. Eda'a si sa nogu fefu manö khöda. He na ru'u da'a na ge Solo, tola tobali naya pariwisata da'a khöda. Akha ufatunö khöu fefu nogu, hadia zi no tabörö-börögö sa'ae barö da'e. Aine andre. Ba egi si tou usadari nogu, no sa'ae tabörögö ba ndröfi si lalö. Ba na'i tola So'aya, tola awai ba ndröfi fanada andre. Ba fefu da'ö dania, ya'ugö zangokhögö. Andrö odödögö zekolam. Da mita tafaigi. Tebal lafake-fake zandra laba zekola. Tenga para ruang sekola da. Esi moria mege ba hata fe moria. Me'e sa'ae da'ö, me'e sa'ae da'ö, me'e sa'ae da'ö. Me'e da yawa. Kenapa ruang sekolah, Pak? Tidak, Pak. Yuk, sepada ba sekolah. Tenga khömi sekola. Sisi sa'ira wa ibu. Hei, hadia khömi da'ö? Ana fa'udu ami ba nogu. No, no da'ö, no da'ö. Hadia baru fa'udu ami mege ba nogu? Baru ya tenga baru sekola. Lau ba nogu, sakali temi faududu he. Tenga ya'ami zo tegu da'ö nö. So ndra bapa ibu guru zanguma'ö ami rongo. Rongo. Mologu ödu khöra nogu e. Hadia lö baru baero da'a sa'ae ba. Ba khöra pamö dania na mangawuli yomo nogu e. Khalafuli la'öli nukha möse bohou e. Lira amagu böi buno mofanö ia misi efo. Atö daruaga ga'agu gaiki ba nose ha. Fefu zoguna khöma ha ya'aga zo'angeraigö. Ma'alui geu galitö ba mafamabu. Ma'owu'owuloi böli nukhama dania. Ba nukha nifakegu da'a, nukhagu me molo ndra'aga ba pelabuhan. Lau ba nogu fabali ita sa'ae he, ba da'u törö misa. Lau ibu. Aine, hana ba titaha'ö. Aine tö, ya, ya, wanukha. namaga. No asika, halö manö tatagu dania. Tenga fote bakha ni'era'eragu. Lö manga niha ba fote. Aekhaoni nau ba iso nifatunögu khömi. Oya bakhigu. Awena moböli 1000 na'i. Badan, oh, tidak dong. Gölö gai. Haniha ami da'a? Ya'ami manö zangohori khögu ewu andre. Ulaogö dödöu ama, no tadoroga. Tadoro, tadoro, tadoro. Utoko dania ewa högömö. Awai kabuna mauga. Mofanö ba da'ö. Eba mitohugö nasa wanagö. Alimagö khöda Giohöi mege ka. Andrö marasi sa ita wangalui. La'ua ba khögu, ma tenga harazakida. Awai khönia lö sa'ae tola tasöndra gefe. Böi taduhö dödöda. Mita ta'alui halöŵöda yomo ba mbanua, nasa tesöndra. Hadia halöŵö zi tola tababaya ma'ö? Gofu hadia manö, ituturo khöda lala Lowalangi. Aine wö'i fatolo bongi. Ya'ahowu, Ina. Ya'ahowu, nogu. Hana mege? Hadia so halöŵö khömö ba da'a ba, Ina? Hadia halöŵö ba, nogu, lö hadöi. Olofoga he haga zi manga. Hadia halöŵö zi tola öbabaya ba, nogu? Gofu hadia manö wö'i, Ina. Lau ba, nogu, hadia tola sasai wiga ba. Lau ba, nogu, awai andrö ihe, lö hadia halöŵö nakhimö. Ha ya'ugö zi tola mohalöŵö. Lau, Ina. Hewisa baka. Tori ndra'odo ba sabata khögu. Lö hadia halöŵöu ba da'a iŵa'ö inada. Hewisa na ödari-dari ba noseda. Lau ka. Böi olifu'ö wame'egö gurifö khö namada Ama Dede, he? Lau. Ama, Ama, nina no alawe furi, no baga-baga. Omasido wöi mangowalu khönia. Hewisa mangowalu ba Sichan, ona ide-ide'ö. Fongowalu do mama. Hewisa ona bagi khömi mama heno si bakha. Ona ide-ide'ö. Ama oya manö ngawalö khö nono da'ö. Asya iŵa'ö mangowalu ia. Awa oi bagi-bagi manö khönia, ma ide-ide ia. Ezo oroi bakha, abaha ya'ugö. Moroi yomo ba banua wö ga'a, na ga'agu gaiki, otöröi ia ba lafo manö sabiga. Hana no mibato wangalui eu? Oi teguga sokhö kabu mai futöi böziga. E bale, arumani sa niha da'ö. Hana ibolo si'ai kabumi andre waga? Hawa ya'ugö so gai gitö? Tenga kabuma da'a khögu. Hani gazi ndra'odo na iwalö ba da'a. Hau lului ga'a, he ha so feta-feta rira'o. Lau bali ain. Olofo ba nakhi, ya göda, lo manga ua. Oke, mai fuka. An göda ai ga. Se, ohe öda. Ame e bale. Bisa halöŵö mamegeno. Dal tema halöŵö da'ö. Utogu nasa lawa mehemon. No bege gurifö ba. Udah ya, ya, tarai. Hana da'ö bakha? Ilo babae da'a. Sige. Eka, eka. Ya'e no awai. Hana wa ö'ila halöma? Da'ö gunania kaka. Lau nogu, no ufareso fefu hasil ulanganmi, ba wa'e andrö zahori atulö fefu ha talifusömi Ka'aka. Mibaza bötara wa'ua khö talifusömi Ka'aka. Reniastika, Rida Ramayani, Hayati, Nofebriani, Aka, Dedi, Dekarcin, Ivan. Hana ö'ide-ide khömö? He bale pade ga ka moroi khöu. Nugö manö. Hana ibös ölö fotemö, ada ni'amö ya. Ugaga-gaga wurio. Pak Guru do matematika dania. Lau. Betul, eh? Lah. Hei, alo ka mogele-gele khöma bawi. Ya, Dedi, hadia khö da'ö? Kaka, Mama, ifao sido, iwao no si bodo ndra'o. No da, ifao tadi khönia. Ifao. E bale. Eka. Heka. Heka. Ya, udah su'u. Kalau fodo. He, kamu fodo. So. Kasih wae. He! Hadia da'ö khömi? Hadia da'a khömi no managö ami, he? Hadia nitagömi andrö? Hadia da'a khömi? No managö ami, no managö ami, ha? Itutuyu da'a to, itutuyu. Zai mege no to no atoro to. Te lö sökhi lagumi andre. Hadia da'ö, wa? Iraono da'a wa momanagö. Heiki. Sindruhu da'ö wa nogu. No uhalö wakhi wö mege ama. Olofosegu mege nakhigu andre. Lö manö si manga i'onari me mangawuli sekola. Ya'ugö göi le. Ha wa lö ösofu khöra sakali, ua ba hadia no mumanga. Heiki. Halö gö nakhi ua nogu. Oh, mi'ayomo. Tohu-tohu Olimpiade ba kecamatan me ha'uga bongi no, ba no sa'ae tarongo wa moroi ba zikolada andre ne zi möna. Ba amatoulania, tefalua Olimpiade ba tingkat kabupaten. Wa tafalua rafe andre, ba wo'amatunöisi haniha nifilida ba gotalua ndraonoda si darua me ha'uga bongi no. Dödögu samösa ndra'o pa, böi tarörö ita ba wamatenge ya'ira. Börö, no itörö ba zi no numalö, lö fakhai döida ba gahe zura, töra-töra ba tingkat kabupaten, fangaila. Abölö sökhi wö sanaka Dedi andrö pahe. Ha iŵa'ö dödönia amania, hulö zi lö amakhaita bakha ba zikola andre sa'ae. Hewisa na tatandraigö sakali da'a, ba lö fao dödögu na tatutuno gamakhaita ba Olimpiade andre. Na ufaigi-faigi, tohude nasa wangila ga'aka moroi khö Dedi andrö. Ae, fangaila sa'ae nono da'ö, nukhania manö no anudu dödöda wamaigi. Lau na si manö hewisa na tabe'e kuaso wali kelasra wamili. Lau mifondrondrongo fefu nogu he. No tatema zura moroi ba Dinas Pendidikan Kabupaten Nias Utara, wa ba zi lara tö so Olimpiade Matematika. Ba no hasara dödö ndra bapa ibu guru, wa si tobali utusanda sakali da'a, ya'ia da'ö Ka Aka. Ana tenga ya'ugö nufili. Khö nonoma Ka Dedi, akha ibologö dödönia me tenga ia zi tefili sakali da'a. Tafalali-lali. Hadia wa tua-tua Ga'aka andrö? Ya'ia nifili ba Olimpiade. Eh, masa sale. Eh, bale na lafili ia sa'ae. Bodo'ö. Haha, sanösa na lö atua-tua. Ga'aka-aka manö khömi, i'oroi ia da'a, böi mifao khögu. Khönia mifao. Ha börö-börö ndra'ugö wa mege no ladi fao ita khönia. Hala lö mangawuli wa Dedi. He faigi ndraono da'ö le. Lö tatu na lö si faudu ira ndra awönia ba zekola. Hana ndra'ugö. Tenga ya'o nifili ba Olimpiade ba kabupaten. Ono si lö karu-karua da'ö, zame'e-me'e gömbawi khöda. Hewisa wa tola ba nogu, ba hulö ndra'ugö zasese ba ndröfi si lalö andre? Lau, da ufatunö khö namau. Hana wa mi'aela sido ba zekola da'a ba? Hezo mifagölösi ira ndraonogu, ndraono si numana da'ö? Hiza nonogu ya. I'otarai me mangawuli ia sekola menewi, lö manö si manga ofeta ya. Ba ha börö ami na hadia-hadia dania ba ndraonogu andrö. Si mane ba da'ö, Pa Dedi, tenga ma'ela si ndra'ugö. No mahalö wamatunö menewi ira guru-guru. Ba si tobali utusanda ba Olimpiade andrö, ba ya'ia da'ö no Ga'aka. Ba mafaigi-faigi göi barö da'a, wa'aono da'ö göi onekhe. Tenga maŵa'ö lö onekhe Ga Dedi. Ba hiza'i, sawabosi tö nasa zi lö ikhamö Ga'aka andrö. Andrö wa'e wamido ba. Bisa etunö khögu wa'onekhe awö walau. Ya'e wöi wöli lofo ba. Hadia da'a khöu? Tenga sinangea wö da'e. Lö ufasaohagölögu. Böi öhalöŵö sa'ae khögu, he. Lobaso. Ya'o si dania zamaigö gurifö. Olofödo wöna ika, ba ta'udu fokhömö, ma mofönu zokhö lafo, ba no ahorigö dagae göi. Taini ofeta tanowi khögu he, ha sambalö uhegö sa'ae dania. Eka, mado wa fatolo mofanö. Ih, dulu na nahimö mege hö. E aka. Mana ya ya wadrö mege. Oh, gukueni mege. Ih, aka foso. Foso. Aka foso. Aka foso, aka. Foso, aka. Foso, aka. Ada da'ö, Bang. Salo ba da'a mege. Salo kueni. Salo ba kueni. Aboto. Tafazaŵa ia. Ezo khömi ada ba nogu. Lau pa, dakha udari-dari, ya mo ba wanose dania falukha ita. Lau. Udari-dari nogu he, böi mibusi tödö, no so sa'atö namada matiri sa'ae. Lau pa. Akha oya molombase sa'ae dania khögu he. Ba na no maoso ia dania, fabadugö khönia daul-daul no mege. Fanö do akhigu e. Ei, Bu, no lau ga'akha wö, Ibu. Hamega. Lewi. Hawa tesö khöu rau dangagu ba sidedi lele khöu barö zi lalö. Rö howu-howu ia andre wö ina. No alau ga'akha ba högu Kueni. Ba urongo khö kefala sekola, ba ya'o nifatenge ba olimpiade andre. Lau ba nogu, harazaki na si mane da'ö. Lau, elau manga. Eho tohare ibu guru higu. Eho bu nogu. Eho bu. Mana ga'akha? Lau ia ba högu Kueni wö, Ibu. Hamega lau ia ba nogu. Naga bongi wö. Ega na roti khögu awö ndre tola aetu. Saohagölö ga'a. Haniha göi da'a ba nogu? Gagu ga'uco, da'ö nawö-nawöma barö-barö da'a. Hadia manö dalu-dalu nibebemi barö-barö da'a ba nogu? No lasuti ama gabongi wö, Ibu. Ba ibörögö tola manga ia. He da'a nogu, mi'öli gofu hadia manö si tola aetu ba gefe da'a he. Saohagölö. Saohagölö. Larötö olimpiade nogu he, alio khö döhö, ena'ö tola fao ndra'ugö ba olimpiade andrö. Toröi ami nogu he. No tarongo fefu wa ono Daka'aka no alau. Ba ufaigi tödögu, lö salania na ta'alui wogati ga'aka andre ne ba wosalahini ya'ita ba tingkat kabupaten. Ba utohugö manö ya'i, hewisa na ono Daka Dedi andre tafatenge, börö me no tafatenge ia ba ndröfi si lalö. Samösa ndra'o, fao dödögu niŵa'ö Bapa Kepala Sekolah. Ufaigi-faigi, na Ka'aka andre, anuzu dödöda wolohi. No möi do ufaigi Ga'aka me newi pa, ba ibörögö alulu ia. Ba ufaigi nitandri andre tenga wa'asökhi nukha. Hiza i'uto. Ha wa sara-sara börö khöu ba, Ibu. Ö'ila nasa nono da'ö wa tebai ni'ohe ba gotalua niha, inönö nasa mofökhö. Ba ndraono si darua andrö, ya'odo zabölö mangila moroi khömi. Börö me ya'odo wali kelasra. Böi ta'oya'ö huo, ha sambalö Ka Dedi zi tobali utusanda. Lö fao dödögu. Na tenga Ka'aka si tobali salahida, ba uheta ndra'odo guru bakha ba zekola andrö. So akha, Pa. Hewisa na tates daru-darua ndraono da'ö. Abe'e dödögu na Ka Dedi andrö möna nono da'ö, börö onekhe. Hewisa ma? Ya'ia wa niŵa'ögu, Pa. Lö lala baero da'ö. Fa'osoe akhigu, ofanö la'ondri, ae manö ba zikola, la'ombaso lawanura, ae manö ba zikola, la'ombaso lamanura. Fa'osoe akhigu, ofanö la'ondri, ae manö ba zikola, la'ombaso lawanura, ae manö ba zikola, la'ombaso lamanura. Honogö dödömö sa'ae nogu. Ha sambalö wa ya'ugö nifatenge ba olimpiade andrö dania. Mato ndranugu he, na cocok ndra'ugö. He aka no döhö ba. Noa. Hoi, bito töna wa ya'ugö nifili ba Olimpiade. Ta'andrö saohagölö pa wa onoda Ka'aka no tola döhö. Ba si mane niŵa'ögu no sa'ae, wa ya'ia zi tobali salahida zi möi ba Olimpiade. Lau ba Ibu. Fao dödögu niŵa'ömö. Awai ya'i, lö ahonohono dödögu na lö utes ndraono si daru-darua da'ö. Ba haniha zi möna da'ö dania nifatenge ba ginötö da'ö. Fao dödögu pa. Si mane da'a nogu, ba gotoloami si darua, ba no fagölö-gölö wa'onekhe. Börö me ha samösa nituyu zi möi ba Olimpiade, tatu manö ha samösa zi möi salahida. Ba no mahalö rafe ndra Bapak Ibu guru, ba mahemolu fatua lö mofanö ami, ba lates ami daru-darua. Oh, sa'ae da'ö, Ibu. Faigi-faigi manö mahemolu. Lö salania, Ibu, na Ka Dedi zi möi ba Olimpiade, lö fatiwa khögu. Fe'amöi ba da'ö nogu, tenga ha töimö zi möi. Ba hiza'i, töi zekola, ba töi kecamatan. Abe'e dödögu na ya'ugö zi möi. Ai la'ita ba, Ibu, figi tö ndra'odo. Mibusi dödö nogu, e. He ni'öligu khöu nogu, fake mahemolu, he. Möi ita tafaigi celengada böi. Na ebua sa, ba ta'öli nukhamö dania. Arörö ita khigu, tola aetu mböli nukhau wa da'a. Töli göi nukhamu waga. Bera-era sa'ae barugu. Na so gefe si töra ta'öli dapura. Ya'ugö sa baga. No dua baga da berkah. Alemagö göda börae. Ibana khönia wökhigu. Aine mita tase ba nose. Keliling persegi panjang dengan panjang 35 meter dan lebar 15 meter adalah titik-titik. Tiga pangkat dua dikurang dua pangkat tiga sama dengan titik-titik. Tiga, upah seorang pekerjaan harian 2.500.000 sehari. Upah lima orang selama 2 hari adalah titik-titik. Lau nogu, no fareso ujianmi. Ba si tobali juara na si möna, ya'ia da'ö nö Ka'aka. Ba da'ö nifatengeda dania si tobali utusan, me si tou ba tingkat kabupaten. Hana zi mangawuli ba Dedi? Tenga ya'o nifili zui. Ga'aka. Berdasarkan surat Dinas Pendidikan Kabupaten Nias Utara, bahwa hari ini kita buka secara resmi kegiatan Olimpiade Matematika. Baik Bapak Ibu semua dan anak kami yang kami cintai, inilah dia perkenalan juri yang tiga orang. Juri yang pertama adalah Ibu Odine Medefa, S.Pd., S.D. Juri yang kedua, Ibu Kurniati Zega, S.Pd., S.D. Dan juri yang ketiga adalah Ibu Yuliria Zai, S.Pd., S.D. Terima kasih. Tepuk tangan semua. Mengubah pecahan ke bentuk persen dari seperempat adalah titik-titik. Soal kedua, mengubah persen dari 50% menjadi pecahan biasa adalah titik-titik. Hasil penjumlahan pecahan biasa dengan pecahan biasa dari 2/5 ditambah 1/5 adalah titik-titik. Nomor 35. Hasil penjumlahan pecahan campuran dari 3 3/5 ditambah 2/10 adalah titik-titik. Baik, babak penyisihan sudah selesai. Sekarang kita masuk pada babak berikutnya. Sekarang kita masuk pada babak 10 besar. Peserta pertama, Indah Kristiani Zaid. Peserta kedua, Rizky Zega. Peserta ketiga, Beri Selamat Gea. Peserta keempat, Lorna Zaid. Peserta kelima, Yusdarita Zega. Peserta keenam, Soliman Zaid. Peserta ketujuh, Anetena Zega. Peserta kedelapan, Luciana Telambanua. Peserta kesembilan, Elin Juwita Zaid. Dan yang terakhir, Aka Gea. Hasil perkalian pecahan dari 2/3 dikali 2/5 adalah 4/15. Betul. prestasi yang terbaik atas nama Beri Selamat Gea dari Kecamatan Maninggaolo meraih sebagai juara yang ketiga. Atas nama Indah Kristiani Zai dari Kecamatan Tandu Böhö meraih sebagai juara dua. Atas nama Aka Gea dari Kecamatan Tuhemberua meraih sebagai juara satu. No so he ba khögu, böi imbusi dödömi, ba no si mate zagö si yaŵa sögasi. Selain ya baga, pada amanö me zagö. Lau ya'ami iraonoma SD si öfa banua, no ta'ila wa no möna ita moroi ba Olimpiade ba Kabupaten Nias Utara. Ba ya'ita andre juara satu. Ba ya'e yaŵa piala andre, ba ya'e göi uang pembinaan. Lau, ya'aga ira guru fefu si so ba da'e ne, ba no ha sara dödöma wa piala andre ne awö uang pembinaan, tasarakö khö nonoda Ka'aka. Khö nonoma Ka'aka, akha möi ia ba da'a. Ösimi Ga'aka awö Ibu. Sabata ndra'odo, Apa e, möido khöra ba nose. Lau, Ibu. Lau mangi. Tebai mangado. Lö khia ba khigu. Akhö si no sema wöi. E, bue piala mege no. He piala si manö mene winowo nogu. Hiza ra amada. Lafozi nomoda wa ama. Lau, lau. Lau. Kisah, kisah, kisah. Bisa ami. Oke, mana? Mibologö dödömi khöma nogu. No maröi ami. Lö salania wö ama. Lö möna ga'aka ba olimpiade wöi. Alai na tenga mewu ndra'ugö andre na mi'omi'ö ba nogi. Oya sa'ae era-eragu ina ba nogi. U'era-era khögu ndraono, ba u'era-era halöŵö, ba u'era-era göi ndra'ugö. No gosiga-siga ya'o ndra gagu andre i. Gagu ka'aka, ba gagu ka'iki. Awai börö me tenga ba dania andre mohalöŵö ira. Ulau sedöna ndra'odo andre göi dania ina. Daliha Razaki ba nogu. Andrö i'odödögö we'amöi ba zekola. Sekola, Ome. Aduh, sekola, Ome.